Siemanko, siemanko. Witam was. Już ekipa jest, już zaraz jeżdżymy. Także serdecznie zapraszam. Karol, siemanko, siemanko. Fajne. Romeo to fajny zakręt jest taki. Prawda? A to na końcu, no. No. Tam będzie znowu pierdol. Tam będę widział. Tak. No, hamuj. No to tak samo manualne to. O ciulu, ale tu winkle są ostre. A zasady jakieś tutaj są, czy... Tak, kara za uderzenie. O. 10 sekund. Nie tu nie mówię. Teraz. Czekaj, co mi live laguje? Niemożliwe. Live'a czy No, loguje? coś tu muszę obejrzeć, co jest grane. Tutaj było przynajmniej więcej uciechy. Jebno, kto te zakręty tu kurwa robił? I Banboya wyjebałeś. No bo graliśmy na hardkorze. Tylko wiesz, ty znałeś tą zasadę, on nie znał. Nie wiedział, że na hardkorze ma grać. To już powiedział. To dzisiaj już wszyscy wiedzą. Ja to Co damy, panowie? Za czwórka to się tylko już, tylko tą czwórkę. To ile macie prędkość maksymalną? Bo mi czwarty bieg wbił i nie umiesz więcej wbić. 380. To czemu... Może tylko 4-biegową masz. A to jak zrobić pięciobiegową? Ej, to dajcie mi sekundę, ja tylko jeszcze ten głośnik ustawię. Mikrofon. Dobra, dobra. To jak, co z tym zrobić, żeby to normalnie ciepało biegi? Ustawienia. No jak? Normalnie. Co normalnie? A da się pięciobiegową zrobić skrzynię było? Jak 5? Mówiłeś. Od samochodu pewnie zależy. A myślałem, że da się zmienić z sześciobiegowej na pięcio. Nie, to pewnie samochód trzeba zmienić. Co ty to godasz? Wszystkie mają 6 Przecież to albo 7. przedtem zapierdzielało 6 biegami. Sześciobiegami. No wczoraj, no co? Ten Mercedes. Co wyście zaś tam pokopali? Działa, działa. Lepiej? No lepiej. O wiele. Zaraz to sprawdzimy. Wyście coś zaś pokopali na pewno. No przyznacie panowie, co wyście tam pokopali? Gdzie? Dobra, ustawione wszystko? Jo. Gramy? Pany, ja najlepszy czas zrobiłem. To tak słabo. Radziu. Nikt jeszcze nie pojechał. Idziemy? No jedziemy, no dobra. Tak, Nie ma wszystkich. Jak, joje? Jak wszystko Napisem są? Romeo nie ma. jestem. Jest Romeo, jak nie ma. Jest. Radziu, a Huberta nie ma dzisiaj? Odpisałeś się? Tak. Dobra, to jedziemy. A Radziu co z nim? No jestem. Ale nie masz zapisane. Pijany? Jak Jestem. nie? Jest? Number Pijany? one. Co? Oj ty Nanek, co ty dzisiaj pisz? A, zmęczony. Dobra, idzie. Czekania. Pierwszy stoję, Danek. Nie, nie patrzę tam. Po prawej. Kości chyba od końca. Nie patrzę. Ty, Danek, a u mnie czwarty jest, dobra. Król prędkości od tuta, kurwa. Kurde, muszę pamiętać, żeby dwójkę wrzucić. No.
John Cena, a czemu ty szybciej jedziesz tym twoim kneblem? Co wyście zaś porobili? A jak myślisz? Kurwa mać. John Cena, Robić leci miejsce, kurwa. w cieniu. Robić miejsce. Te! Się rozpędzaj. Kuźwa. Ja to Spowolnienie 10 sekund. Pałuj się, chuju. kurwa. Kurwa, oni hamulca nie używają w ogóle z przodu. Nie no, powera mają, ja, ale... Radziu z Inkesa w ogóle hamulca nie trzeba. Ja trzymałem. Tak, widziałem. O jeden, Sorki. Dobrze, bijcie się, tak, bijcie się, No ja tak. pierdyle, Jankes. Kurwa! Ale chyba cię pogrzało. Dobrze, Radziu. Kijow. Jaki... Radziu się puszcza. No wziął mnie w bok walnął, no co za nędzę, no. Jankes, nie pchaj się. Kurwa, lata od boku do boku, no. Kurwa, spowolnienie 10 sekund. No za co, kurwa, że uderzyłem w bandę tylko. Ile tu jest okrążeń? 3 okrążenia? Ja pierdzielę. To ja tu fajny czas... Wydupiaj tam. O kurwa, kurwa. Jankes, zacznij się bać. Jadę. Ty, nie środkiem, panie, nie środkiem. Kurwa, Kijow. Zaraz będziesz leżał przez Kijowa. Odsuń się. Ja to dogonię. Odsuń się. No, też już go miałem. Patrz, jak ten pocisnął, to. Radził poszedł. Karol, Nie, no to widocznie będzie- chyba ty no oglądasz. Moje auto chłopie... Manek, Dobrze, popatrz na sterku. Idzie po ciebie, no. Kurwa, karę mam, nie? A, No, widzicie? Ale napierdalacie, to nie ma szans, kurwa, na mnie wychwycić. No nie wiem co oni zaś porobili. Ja pokój muszę ustawiać, bo to widzisz co jest. Bo auto to musi ustawić normalnie. Manek, jest. Kijow, kurwa, nie środkiem. To ani skręcać nie idzie. Gdzieś to słyszałem. No ja też. U Jankesa. Radziu, pało! W obuzie jeden. Jankes jak się bije, kurwa, z Kijowem. Pierwsze miejsce, kurwa. Jankes. A to Ja cię nie zaraz kupię te podejrzewałem. To mam chyba to Porsche mam. IQ. No nie byłem ja przez to gdzie jestem. Kurwa, tylko 19 widzę, sekund, ja pierdolę, spowolnienie, 19 sekund. Manek. No nie hamujesz przed Wszystko przez pyskiem. Jankesa. Wszystko przez Jankesa, no. I dobrze ci tam. Kurwa, wpadł mi, kurwa, pod koło. Patrz, jeszcze ciśnie tym bokiem, patrz, ty jak poszedł. Tu mnie wywalił. Czemu jebał? Fuck! To cię jebał. Ale cisnął to. A na niego jadę. Ale kopa dostałem z 290 na 320. No kurde, bo... Jankes pewnie jakiego ten ma zajebistego. Wita się chłopaki, wita się, tak. Padasz Karol, czekasz na Arela. Ty, a Arel wpadnie tu do nas czy nie? 19 sekund, no spróbujmy. Panowie, nie wiecie, Kijo, kurde. czy Arel do nas wpadnie? O? O, sorry. Ja się zaczyna wiedzieć,
Popatrz, to jest ostatnie okrążenie, no mówię. Tu się będą napierdalać. Za to, że No, to jest grubo. moim piździkiem, tym piździkiem tutaj nie dojadę daleko, kurwa. Na tym zakręcie będzie zajebiś. Raczej jak manualna. Chyba nie za bardzo. Ach kurwa, to Ja zakręt. też jadę na manualnej teraz. Zakrętano na tym jednym sponsora. To ten, że daleko są. No, to spuścił nas? Co to jest? Ale wolno. Kurna. Idzie w B! No ja cię pier... Ja mam cash! Kuźwa ty. Nie no, ten tor jest zajebisty, no. No, Ale jeszcze cię wezmę po prostu. Tak, Może na nie? drugi. Na drugi, tak. hej! Kurwa, Mnek! Ja będę czwarty. Ludzie, Ja kurwa, drugi to i jestem. tak widzisz, no. Będę czwarty. I tak, Albo piąty. kurwa, widzisz, A nie, bo też miał... A chciałem się tak przywitać, wiesz? no. No już siema. jestem czwarty. Zaraz będę piąty pewnie. Chyba że Romeo będzie kurde wolniejszy. 17 sekund kręcenia masz. No wiem no. To jest wszystko przez tego, przez Jankesa. Nie, no wszystkich Jadzia. Lanek ma 33 sekundy. Bo to takie ciulstwo, kurwa. Piąty jestem, nie ma szans. Tak jak byłem piąty, tak jestem. Pa jak moje auto wygląda. Kurwa. Król prędkości dostałem trofeum. No. Alek, słuchaj, teraz ja ci powiem, żebyś był szybszy od nich, to ja ci powiem to, co No już się zrobić. boję. Już się boję. Jak ja mam być od kogoś szybszy, to już jest bardzo strasznie podejrzane. Dobra, dawajcie jeszcze raz. Czekaj, ja chcę te auto ustawić szybszy, ej. Weź, anuluj udział. Poczekaj, Kij. No i no to zmieniam. No. Ustawienia samochodu. I jak masz... Ustawienia są... i weź poziom mocy, możesz zmienić? Stosunek mocy. Redukcja masy. Daj na trójkę, jak ci się uda. A czemu nie mogę ja ustawić tego? Ale na jaką trójkę? I stosunek... Poczekaj, no dobra, niech ci Jankes to powie pierw, na spokojnie, no. A to mam dać 100 czy Jak te mile odblokowujesz, stosunek mocy daj na fulla. 109? No, no to może być. Nie, 119 powinieneś mieć. Musisz te kupić. Poziom mocy, to na tą jedynkę kliknij. No. Poziom mocy. Nie da się, poziom redukcji ciężaru. To wszystko mam. Czemu nie mogę nic zmienić? Ej? Ale to dali mu 113. Ty masz 113, moc maksymalna 622, ale nic nie mogę tutaj więcej. A ile masz A koni? masa mogę obniżyć Po lewej czy pisze ci. zwiększyć? Tak nie za bardzo, bo cię bujać. Tak na pół daj. Chyba, że ten, bo to też zależy ile już macie przejechane, bo tam mile potrzebne są, nie? Ile mil Aha. przejechaliście. I to się odblokowuje później, nie? Dodaję. A, może być, że za A, mało mamy. a opony Nie jakie mamy ustawić? szansy. O, Stachu, siemanko Stachu. Ja pierdolę. To co na noc Ja mam- jeździć. Ja mam super Kurde, miękkie. spowolnienie mam, ja pierd... Wymagane punkty mili, no, przecież pisze jak byk, kurwa. No, ma zjebać. rację, no. U mnie pisze, wymagane punkty mili. Tam później aktualny zakres modyfikacji. Zakres No bo modyfikacji musisz może być... trochę tych no, misji porobić. tak. W kompanii, nie? Ja mam 33 O, tysiące. Ej, ale to jakie te opony ustawić, No, no. No panowie? może być. Wyścigowe mi... Od razu. Super Nie, wielkie. Chuj wie. Super Miękkie. wielkie są najlepsze. Super Ej, wielkie. Nanek, No. Nanek, to ty ten. Ty lepiej to pójdziemy chyba niedzielę, wiesz. To lepiej na tym wyjdziemy i jak będzie się zdziwić, kurwa. A zawieszenie macie coś ustawione, nie? Ja tam takie małe rzeczy tylko. A to tam nic nie daje. A docisk naprzód macie coś ustawione? Ja mam 335. A na tył mam 740. Kurwa, Ale ja mam na napęd na tył. No ja też mam w tym o ten Mercedes mi chodzi. No też ma na tył? Mhm.
Tak, też. To też tak ustaw. Ja mam 755 na tył, a przód mam 350. Ten. No dobra, ale teraz żeby auto zmienić, to bym musiał wyjść. Nie. Anuluj udział. Zmień, aha no. A tu macie ten, przełożenie dyferencjału, macie coś zrobione? Nie. Pokój, opuszczam pokój na A skrzynia biegów? tak? No tam na 380 zwiększono prędkość. Na Radio, ile? 300 ile? No, chcesz samochód sobie zmienić? To tam. 380. No nie musisz tam wychodzić z tego. Ja spokój. Tam masz samochody ten do wybrania, tylko anuluj udział, a nie, że spokojnie wychodzi. radio. To tam. Ty czym zmieniasz biegi? No X do przodu i kwadrat do tyłu. Następny ty, Ja manual. też tak jeżdżę. Używa ten zakręt jest zjebany. O kurwa, ty, faktycznie. Lepiej ciągnie. To Porsche na trójce już ma 230. O, pobiłem rekord. Minuta 58. Kurwa, ale to opanować teraz ręcznie te biegi zmieniać, ja pierdolę. No to za problem. Co za problem? No, Co za problem? skończyłeś specjalną tam, co za problem. A idziesz na Czekaj. dzisiaj do roboty? No niestety idę zaś do roboty. A w sobotę? Nie, w sobota idę na urodziny. Do Do prezesa. prezesa, no. Muszę piątkę wydłużyć. Gramy panowie, gramy czy nie gramy? Czekaj. Bo ja już jeżdżę w kółko. Czekaj, co? O, ja już Powiedzcie wbijam. mi, co tu jeszcze idzie ustawić? Nic. Tyle ci starczy. A drift? Nie, jakiś gościu do... Nie, drift niepotrzebny ci. To w ogóle co innego jest. Dobra. To czekaj. Dobra, No gramy. czekaj, ja to mam ustawione. Gramy. Czekaj, dołączą. Zapisołek się, wchodzę na tor i chciałbym się troszeczkę kawałek tym przejechać. Kierownictwem. Czekaj, Nanek jest? Jest. Jestem też. Dobra, daj na... O, łączył, dobra. Nanek. Jak Nanek? Lepiej? A i tu możemy go kartami później pojechać. O, no to będzie... Polecam. No nie zauważyłem, wiesz, bo już się włączyło ten. Tylko mi ktoś skórę Dobra, jedziemy. Czemu ja jestem trzeci? Czemu ja zaś ostatni? A Kijów, to słuchaj, skoro Radziu i Sina są pierwsi, to wiesz co robią. No. No, Lanek. A ty tyły i słuchaj tam wyjebane, że jak się rozjebią, to zawsze coś Ja. robić, nie? Tomek, to my wiesz jako. Ej, ja z trójki startowałem. O co ty powiesz? Co? Pacianek jest już tu przygrzał. A dupa blada to się nie rozpędzo dali. O ty kijo w tył obuzie. Lepiej, dobrze, że się Patrz, weź go nie uderz, no! Ale kurwa, po co To jest spowolnienie, no! Ej, a Radzie, za co ja siebie, dostał kurwa. spowolnienie? O kurwa, a Lanek jaki pawerny, jak się tam jebał, kurwa ty. Lanek jak się Radio, zjebał na środek od razu, kurwa ty. Radzie tam kurwa robi. Krainą pod twoją, kurwa, kurwa. Spowolnienie, kurwa. Wszystko przez MKS-a jadą się w tłumku, kurwa, cały ten dobry. Z Radziem. Kurwa. Ja kurwa, łyknął tą ścianę, który, Ale poszedł, no. Piznął. jak popchnął tą ścianę chyba, człowiek. Siądł. To hamulec, Dobra, teraz się mogę skupić. Dobra. 9 sekund kary, za co?
9. 11. Zaradzia, kurwa, się obracał. 11,80 już mam. Kurna. Pa. Kurwa syna. Ale czekaj. Już na dupie siedzę. Kijów to mnie kurwa taknął tylko z boczką, ale idzie. Patrz jak poszedł, no. Tu ma szansę, to jak się nie rozkurwi, to go nie złapię. Oj, oj, oj. Ja zaś na końcu, ja pierdzielę. Radziu, no. No to nie ma przyjanek. Kurwa. Witamy w rodzinie odejścia. To jest kurwa poszli, może się ci pokłócą, no. Kiedyś zakręt będzie, nie? Janek, kiedyś zakręt będzie, ba. Jak tą kurwa się tarczą. Radziu, piłowo, ba. Tak. I teraz... Ty, ale coś mi się zdupczyło te auto, bo szóstki nie umiał wciepać. Kurwa, para, 13 sekund, ja pierdolę. Wszystko przez DMKS-y, nie? Nie da spokojnie jeździć. Coś jest nie tak. Ło, Co majstry na głowę? PC czy tylko PS4? Nie, my, słyszysz, No, Karol, my no. wszyscy siedzimy na PS4, wiesz? Teraz ile masz na trójce najwięcej? Ja, Co mówisz? Karol, 230. pamiętajcie, No łapka w górę. Lepiej chyba tyle jest. Wyście już pojechali, ja pierdzielę, już wszyscy mnie zostawili w tyle i w dupie. Nie ma się na nowym też jest, kurwa. I te pierońskie zakręty. Ja w ogóle nie skręcam ani nie hamuję, no w te bandy przywalą i samo auto skręci. Proszę. O. Już tam cisną na tym winklu. O. Tam już poszli. Ręczny mi nie działo. Nie, poszli jak buda. Ile? 360? 270. 370 to jest wolny. Popatrz jaka różnica, to 280 góra. Max, co? Ja 370 prawie miałem. No to pacha. No ja mam 290 i nie mogę przyspieszyć więcej. Nie wiem co żeście mi to kazali ustawić. No, ale to ja też mam, no, ja nawet nie ustawiałem, no. Nie mamy, Spoko, nie, chyba Stachu, nie mamy spoko. tych właśnie podblokowywanych, co Janczek mówi, to Nie, to ma coś nie było. Jeb. Jeździł taką naszą na komasz auto i tyle. No, Góra chyba mi się wydaje. oszukują, no zwierzako, żeby i no oni wygrali. A może idziemy na drift? Sromę to, co? Jak to się mówi, ej, Nanek, daj wilkowi pojeść, to i będziesz kurwa typy. No. Wilki się napierdalają, to nie będziemy mogli jeździć, no. Jebane, Ja, Karol, bardzo masz jebane, racja. To motywuje do dalszych live'ów. Dajcie znajomym znać, że ja taki głupek. To motywuje do dalszych live'ów. A co on tam napisał? No, że żeby zostawili łapka w górę, nie? I suba jak wleźli. Nadziu, Kuku. dostał karę. Co? pewnie. Nanek, żeś się przywitał. Nadziu, dostałeś karę? Dostałeś, to pewnie. 10 sekund. Dobra. I Kijew jeszcze. Nie! Ale się biło, liczy się tak. Nie go walnąłem. Co za łobuz? Drugi! Kurna, karę jeszcze mam, więc jestem też czwarty. miałem. Ja pierdolę. Też karę miałem. A Radziu mnie uderzył i nie miał. O to kurwa Ja. nie wiem o co tu chodzi. Jak masz karę, wystarczy zwolnić
Na 10 sekund i kara znika i jedziesz dalej. To samo wychodzi. No poważnie. Ja chcę widzieć ta tabela wyników. Należy zwolnić na 10 sekund, kurna, ale to już... Gdzie? Dobra, dawaj teraz karty i... O, dobra. O Boże. A to trzeba coś zmieniać, czy wy to zmienicie, jak na kokardę dasz? To ją zmieni. Dobra. Aha, okej. Tak, okej. Jup. Wtedy będzie wiedział. Tylko zaraz coś zobaczę. Manualną mam w kokardach. A w gokardach? Ej, nie mogę nic w gokardzie zmienić. Anuluj udział. No mam anulowany. A no też nie mogę. O co tu chodzi? Co? W gokardach nic nie. W kokardzie, żeby zmienić. A Co nie jest nie wszystko tak? możesz. A co jest nie tak? Ja to możemy w nocy pojechać. Mhm. Idziemy w nocy? No, mi obejdzie. Nie na chłopaki. Nie jedziemy w nocy. Normalnie jedziemy w dzień. No już żeśmy jechali. Na 6, 50 max KM. Karol, co ja wczoraj gadał? O czym? Bo teraz nie wiem. biegi. 3, 4, 5. O modzie i nie chcę... Jest tak. 3, 4, 5. Hehehe. Ktoś neta w tele wyłączył. Nie wiem, o co ci, Karol, chodzi. Teraz nie kojarzę. Ej, ty, i co macie z tymi biegami? Normalnie 180 ustawione prędkość maksymalna, czy co? 220. O, chuj. No, to się bliżej. Ale to wiesz, że ci ten... Przyspieszenie spada strasznie. No, ale tu jest więcej prostej drogi niż z zakrętów. Aha. No dobra. Niech wam tak będzie. Ale że tak, kurde. O kurwa. Ja mówię, a ja tylko tak na Sławka mówię, to tak kurwa buczy tam za mną. Patrzę w lusterku nikogo, a ten bokowca już kurwa cis. Jak, gdzie on jedzie? Ja. Aha, chodzi o moda. No, to spoko. Ale pizna. Nie zaczaił. Jak ktoś jedzie za mną. To wszyscy? Pitrus, ty łobuzie, co Johannes? No nie Łobuzie wszyscy. jeden. Nie ma ty pieroński No, Hanesie. cześć. To już brakuje. No czekaj, już zaro jesteś. Nie, zaraz Jak jest. jest. To już czy zaraz? Za chwilę, już prawie. Kurwa czekaj jeszcze sekunda tego Johnny'ego tam. No, No. doczekaj no. Johnny teraz się rozkurwi, czekaj, Johnny się teraz rozkurwi. Kurwa jest, teraz dawaj. Dawaj tak to dawaj. A jak mnie tam wrąbią tu. Jest. Poszło. Powiedz, że jestem wyżej. A, O, prawie. A, udało się. Czemu ostatni? Ci już ostatni? To dobrze. No? No, podobało się Ale, to. ale blokuj ich tam. Ale mam manualną, fakt, zapomniałem zmienić. Zapiekujcie tutaj.
Jankę tu pierwszy, kurwa, król. A, spoko, Karol. No, No szukam właśnie takiego moderatora, co by cały czas, wiesz, mógł przychodzić na live'y i w ogóle. Ale mnie piznął. Karę dostał pewnie. kurwa! Dobrze. Nawet poszedł jak no. Kurna, Romeo mnie piznął. Oj, sorry. To nie jest tak. To ty. zemsta jakaś była z tyłu. To była zemsta. Ej, Kijów, co ty masz w tym aucie ustawione, że mnie wyprzedziłeś? No cień Bałcie? aerodynamiczny. Po 220 mają. Kurwa, my po 180. Jechałem 190 jechałem. Jestem na moja na manualne jadę. Ciężej się jedzie. To ciężej. Trudniej, nie ciężej. Ale zajebam to. Kurwa ma. Teraz już. Windy się pokończą. Nanek pierwszy widzi, że. Jeszcze narzeka, że mu kurwa coś nie odkręca. No bo to nie skręca. Kijów mnie wyprzedził, ty pieronie jeden. O! Tak, manualny? Kurwa popatrz do mnie. Radzi. Zemsta jest słodka. Radziu lepiej niech uważa. To już potem jakaś to jest. Oj. I tak lubię znowu, kurwa, odpadnie. Janek, Co, ani cię nie dotknąłem. Spowolnienie 5 sekund, za co? Dobrze. Za to, że mnie Nie dobiłeś, dotknąłeś. mam to na live udokumentowane. Fuck! Live kłamie. O kurnie. O! Znowu, ja pierdolę, teraz się wyjebałem. Banboy. Nie, zniszczenia ustawione nie mamy, Banboy. Nie mamy ustawionego tego. 13 sekund. A co za uderzenia? Co tak? Do uderzenia tu. Jedynie jest właśnie za za te uderzenia. Ale to cima, czemu ja tu świateł nie mam? No ale ja tego komentował nie będę. Masz, zobacz sobie, tego nie widzę. Tak nie piznąć to. Kurde, to nie, te piątce, dawaj. A jak ten aerodynamiczny ustawić, żeby to lepiej szło? Co? Ej, ci się Tomek, ci się nabijają z nos, oni coś poustawiali se, zapierdzielają tymi autami jak porąbani. No. No 220 na wcinie ustawiać, tyle. Prędkość maksymalna. No. No a ja tej prędkości nie umiem jakoś osiągnąć, to co jest? Choćbym jeszcze się Jankesa wszczepił, to mnie kurwa 200 nie wydupia. Bez kitu. Ja w to nie wierzę, a wy tam coś macie więcej pokopane. Nie da się No tego nie, coś tam macie jeszcze. Panowie, macie czekać na Banboya, jak skończycie. Ale to Banboy wbije i do nas na imprezę, będzie ciekawi. Bo my dzisiaj gromy na hardkorze. Nie wiadomo. A te kary wyłączcie za te stykanie się. Nie, No nie, no bo to jest głupie. Tak? Nie, bo ja wiem co ty zrobisz. Ty go uderzysz, on pójdzie do domu i... I co to za zagrana, Anek? Chciałbyś? Nie, że ty byś chciał. Ty liczysz na to, że on tam bije, a to się zemści za tego BF-a, no? No, No. za te strzały w głowę. Jeszcze quick pull by musiał być, to by się zemścił fajnie. No, Anek nie szarżył, ty. Karę dostaniesz.
Patrz ty. Co za męka, no. Sam się bym pierdolił, no. Specjalnie we mnie uderzy. Dobrze, 10 sekund kary pewnie. No, dobrze. Kurwa ma! Przez Sinę wszystko. No przez niego, przez niego. Kurwa, nie ma szans, chłopcy, mogę tylko zwiedzać. A jak to? Ej, Tomek, to jest ciekawe, jak oni tak szybko jeżdżą. No, No bo ten... Czuję, że cheatują. Trzeba ich pozgłaszać. No. trzeba dzwonić na pały, kurwa. No ja, no bo to jest niemożliwe, patrz, teraz zaś mnie... No, Kurwa, nie wyprzedzaj mnie, ciulu! dzwoń na pały i kur. No, Wyjebane. Nie, bo to jest niesprawiedliwe. Wyprzedzają mnie. Tu ci niby koleżeńsko powiedzą, że wszystko może dobrze. Tego Radzia i Kijowa trzeba jeszcze zgłosić. Cię, kurwa, do bankructwa doprowadzić, żeby ci się pana, jak jest zapił. Jak nie, że straci. Zniszczą cię, kurwa, musimy się po... Weź w ogóle pokój zrób na nowo i chłopaki nie wpadną do nas. No, to tam będzie sprawiedliwe na moim pokoju. Nie? Takie zasady. Udostępnię gościom do 150 i chuj. To już się zesra, to się nie Ale go dalej wyjebał. Karę przestałem przez rankę, to 5 sekund. Kurna, Jankes! Już jak patrzą w lusterko, żeby cię też tak wyjebać. To się stało. Nara. Próbuję. To jak on tak odeszedł? Jak ty mogłeś tak odeszedł? O cały czas gaz trzymia. Kurwa, to jest niemożliwe, co wyście porobili z tym? Ja prawie się w ogóle nie wyjebałem gdzie to jest teraz. No w skrzyni zmieniasz, jak się... No, zmieniłeś i to dalej nie działo. To kończymy. O, Bandboy dołączył do pokoju. No gówniane słupki. No co się dzieje? Aha, nie, bo zapomniałem, że mam manualny i mnie chcesz wykończony, tylko do tyłu jechałem. Jak będę. No, coś tam nie uderzy. Słuchałeś. Przejrzą mi drogę. Patrzcie w lusterka. No ja patrzę, żeby ci zjechać drogę. No właśnie. Nie jest to zbyt fajnie. Ja blokuję, że nie wyprzedzi, prosto. Aha, to no. Nie za dużo. Nie spowalniam się czy coś. Tu trasę trzeba zmienić inną. Kurwa. To są kary przez rankę. Tam haczy. Ja miał karę, ale odczekał. No. Szkoda. 25. A tam... Nanek, ty kurna, uczyć się naucz jeździć. Naprawdę. Środkiem drogi, kołyszysz się kurna No na specjalnie, bo patrzę po lusterkach na ciebie. Trzymaj się, Karol, wbij No. potem. Ja live dzisiaj do 10 i uciekam do pracy. Czemu zmiana tego? No. Czemu nie? No wtedy tu mogę czekać tu dla 5. I teraz dopiero coś kontrol z akcji. Amulet to nie. Wioskę dawaj. Nie no, Jankes. No, Jankę, zbierzemy to, coś ty zagłosował. 24 godziny pojadymy. Ale go kardy dali, ja? Zaproście go. Zaproście każdego na imprezę. Jeszcze jeden na kardy można jechać.
Bo ja mogę zaprosić. Bandoży nie chce na imprezie, nie wiem, wstydzi się z wami. Chyba ja. Nie wiem, ja go prosił. Stary, Ja go no płeć, fajnie będzie. On nie, mi jego gańba. a gdzie on jest? To wydłużenie tych biegów, ten co tam koleś wczoraj gadał, to chuja Ty, jego nie ma. Bo jest zablokowany. jest na piątce. Ale nie mogę go zaprosić, bo nie wyświetla mi go. A, wygląda. A jest. To będzie pojedynek. Bumble. O. W niebieskim go karcie. O. Przedtem mogłem, teraz już nie, kurwa. Wtorek. A czemu tu poziom mocy nie idzie zwiększyć? Nie wiem, kokardzie. A to górę 200 No, 50 koni, nie wiem nawet. to za to chyba. No, jakiś Niemiec jest. To już wiesz, kto nas wydupi. Zaś ten podupcony tor, kurwa no. Ja chcę zobaczyć te 220... Kurwa, zaś w tym winkle, ja pierd... Wszyscy go widzę. Tu ja. O, Miałem 190. Kurwa mać. Na tym odcinku innym nie mogę. Czemu ja jest 8? No być ostatni. Nie wiem. Jakoś u mnie jak zawsze mam ten, to zawsze ja wygrywam, a u was zawsze jest tego ostatni. Ja nie rozumiem tego. No bez kitu. Ale jak dojdę kiedyś do tego, kurwa, pewnie czy później to się będę śmiał. O kurwa. Ale wyjeba. To pana wygramy? No gramy panowie. Co ma być to będzie. No, to się Z ciebie się nie będę stał. O Boże, co wyście tam poustawiali? Ja pierdolę. I czemu kuźwa zaś na takim miejscu do cholery jasnej? No to przede mną jesteś. Siu. Bronię tej Kurwa, frazy. co Ja się jest? kurwa zaczęło, kurwa, spierdalać to, kurwa, Ja pierdolę. zaczęło się, kurwa. Kurna. Niemiec jebany. Siulu! Powolnienie, kurwa 5 sekund. Co za ciula głupi. To już chyba na spowolnienia to już chuj. To jak stopka wyznała. Po takiej zadymodywa, że chuj. Ale bił się Banboy i co, już teraz ostatni. Wyszedł chyba. A ciul ten tam wdupił do tego. Ile go? O kurwa, łobuzy. A Jankes jesteś, czy Jankes wyszedł? Jasny syk. W radiu to było, a w kinie. To pusuj się, kurwa.
A. Nie Teraz zawolno to jedzie. szkoły, to szkoły. O kurwa. Ja pierdolę. Siul w ten pioch. Kijo, kurwa. Hopnął się. Jak do ciebie. Janek, No, no pilnuj się, opie. Ja cię widzę tu kurwa w tym spiglu. to daj pozór. Pozór, bo w dupia do ciebie. Kurna, ty Niemcu jebany. Dupę Który kopany. kurwa tu mógł? Niemiec, kurwa. Stasiek. Patrz, trzech dojebało na mnie. O! Radziu, bo się Siul, Pierdolę, kurwa mógł. Mój dupie. chciałbyś. kurwa. Chodź no do nami, chodź no do nami. Kurwa, te knefle sam są tak powciskane. Ja bym to chyba zrezygnował. Czemu Jankes poszło? Kurde. O, Banboy gra. Może ktoś. Janka? Nie ma go, no. Banboy, Ale Banboy zjebałem. gra. Zepchnij go. Ciul. Patrzcie, kurwa Hanety. Radziu, tego Niemca trzeba. Nie go blokuje cały czas. No. To McDowej sam. O fuck. Jeb, No, uważaj, bo wydupczyło mnie. Kurna. Ja pierdolę. Kurwa mać. Prawie jeba. To ostatnie okrążenie. Nie. Wy już macie ostatnie okrążenie. Ja pierdzielę. Kurwa! Jebane zakręty. Kurwa ty. Czemu się zawsze nie może się kurwa na gdzieś wyklei z jednej? To zawsze to wiemy, to ten bliku. Ej. Nie, no teraz zagoni. To jest Tamtych, Jantek. tamtych Wygląda. Cekijowa potrafię wyprzedzać. No. Kurwa, kręć ty chuju jebany skurwia, jest syniec. Gdzie on jest? Tam był? O, wyleciał chyba. Ale czemu ja krzyczę? Spoko, Karol, Kurwa spoko. mać, ale wyjebany. Karol, to smacznego piwka. Ten to możecie, dziennie na piwku na wieczór. Zaraz cię wypchnie kiju. To tak spoko. Nie, to jest prawie. Ej, Banboy w ogóle jedzie, czy nie? Nie, No ja. Jest. Kurwa. Kurwa patrz. No z boku je ołek! No z boku je ołek! Ja. No zobaczysz se na live zaraz. O, no czwarty. I to jeszcze To nie wiem, takie kurwa. rury, To jebany. patrz. Tak wyjebał. no to- Przed metą go wyjebał. Co za chuj. John Cena. To jest tam. Co? Widziałeś tam kara żeś dostał. A ja o dziwo kary nie dostał. Sekundę. Sekundę. To Niemiec mi się wepchnął, no. To był drugi. Dobra. Ty, od razu można odpadać jeszcze raz. No dawaj.
No. Że trasy No, dajcie inną trasę. Nie, no jest... A, dajcie dobra. max użycie. Banboy ma plan. Max Co? użycie wszystkiego, opon i wszystkich innych pierdół. Wczoraj tak graliśmy i nawet do mety się nie dało No daj dojechać. to, bo Banboy chce do mety dojechać. Tak, będziesz tankował, tak jak ja dzisiaj to jest. No dajcie, bardzo prosi. Prosi na czacie, żeby to dać. Włączcie mu to, jeden wyścig, synek przychodzi, rozumiesz, BF-a zostawio, live'a zostawio i przychodzi do nas, żeby sobie zagrać. Na max zniszczenia. Co mam włączyć? Max zniszczenia. No walniesz lekko się No i dobrze, i daj to. I kary za wszystko. No. Ty, A, to no, Ja pierdolę. to daj to. A, to ja na- zwalniam. na- A, to ja zwalniam. Jedźcie panowie, jedźcie, ja będę ostatni. Uderzy kogoś i od razu już. No i dajcie to, no i będzie spokój, będzie uczciwie. Jest, jest. Ty, a Janek, czemu ciebie nie ma w tym? Nie, no jestem. Raz, dwa, trzy, 5, 11. Możesz, włączyłeś to? Nie widzę Janka. Ale nie zużycie i zużycie jeden raz, maksymalnie. Idzie na 10? No. On chciał maksymalnie, Banboy. To jeden wyścig. No zaraz i kilometr No nie i dojedzie. trudno. Dawaj na maksa. A co, zużycie opon? Ja i paliwa. Na maksa. Dej no... Ten, O, Władek, zapisz się. dobra. To ja się zapisuję. Kurwa, to... I włączaj zaraz wyścig. Zobacz, czy się wszyscy zapisali i włączaj zaraz wyścig, żeby ci... A wyjeżdżasz z tego już masz aż 95 paliwa, no ty wyjeżdżasz z tego. Będzie pisało, nie dotrzesz do mety, dziękuję. Gdzie jest pit stop? Ja muszę pit stopa ogarnąć. Ale paliwo zbiera. A to co, to jak będziesz To wiem. atakować pizzą No, zjebał? no. Będzie komunikat na środku, że No. Aha. będzie pisało jedno okrążenie na przykład, no jedno już nie się dostało, no. Aha. Ten mnie wypchnął jak zwykle. Będzie zjebany. Ja sobie rozprzyję pole. Jestem się zmarnuję, nie się kręcę w kółko. To są 60% paliwa. Aha, pokazuje nawet ile paliwa, no dobra. Na pewno 3 okrążeń nie dojedziemy, bo zobaczysz. 45% nie ma. A kaj ci te procenty To piszą? mam połowę. Mi nie piszą. Nie, bo tylko w pit stopie pokazywało. Ej, to dobra, startuj. No, startuj. Bo masz kreski, nie widzisz, masz 25, 50, 75. O, zatankuj ty, 0,4 okrążenia zostało. Nawet jednego kółka nie przejedziesz na tym. Co to No, było? Banboy tak chciał. Dobra. No to zobaczymy. Tu jednego typa nie widzę. Ja, Ja, kurwa. chyba nie rusza. No. Kurde, jakiś gościu nie ruszył przede mną. Uwaga, Ty, uwaga, Janek. ja nie mogę jechać. Co za śmiech. No ale mi pit znowu. Johnny, uważaj, ja jestem... Kurwa. Ale faktycznie, Johnny. Ty, ale Romeo też stoi. Piąty. Mam z nim błąd. Musicie wyjść i wejść jeszcze raz razem. Romeo to jest inne. Kurna. Ale wróciło. Ty, Radziu. Czekaj. Mamy przyda mi się raz. No Nanek tu za mną, oj ja pierdolę. Uważaj, patrz co się teraz stanie. Ale połowa paliwa nie ma. No, nie dojedziemy do mety. O kurwa. Właśnie.
Zapomniał o tym paliwie jebanym. Ciul, mi już wyskoczyło, zatankuj. No mi też. 0,3 okrążenia już przyjechał. Ja mam 0,6. Możecie sobie zmieniać mieszankę, ja mam upogół na mocy. To nie da rady, gdzie jest kurwa plan? Trzeba zajechać do To było pizzy. okrążenie. Tak, jadą wszyscy. On się rozjebał jeszcze, nie jest tak. To nie ma podstawy. Idealnie nie tankuj. Nie tankuj. Nie tak, co jest? Zostało pół paliwa, tego to mojego. Idealnie tankuj. Co to jest? Bo zostało na okrążenie daje. Poczekaj się, taka stęka w końcu, żeby tankować. No tak, to na jedno okrążenie A mam. Radziu pod prąd? Kurwa. Wraca na podstawie. Nie zatankowałem. To jest chłopie. Na tańcu było całe paliwo 0,8. Chłopie, nie stanę. No, do końca tego dojedziesz, do mety. No Patrz, jedno. 4 paliwa, bo. Ale będą jajca. Panowie, nie pchać się tu. Romeo, czemu ty masz 10. pozycję? Bo John jedzie. John Co? jedzie. Czemu ty masz 10. pozycję? Nie wiem. Dwa Kurwa, to jest ciul! się pchają. Się pchają, no. Banboy się pcha. Romeo przede mną. Johnny jedzie? Jadę. Mówić stopu. O kurwa. Ja paliwo, pierdolę. To po paliwo jest. Paliwo skończyło. No zaraz mi się skończy. I do pit-stopu znowu wszyscy. No. Kurwa go. Ty, trzyło, no ja kurnia. Znowu teraz z powrotem proszę. No tankowe, szybciej, kurwa. A ja pony przypadek na twardo zmieniłem. Dobra, jedziemy. Tylko tankuję na dążenie i chuj. Romeo znowu do tobą. Danek, jesteś? Ajajaj. Kurwa mać! Kurwa! Wyjebało mnie w chuj. Romeo! Johnny! Johnny! Romeo, kurwa! Ja pierdolę. Jeszcze próbował mnie zaczepić, ty. Trzeba się oddalić od ciebie, kurwa. No. Bo czekaj się tylko zaczepiek. Kurwa. Ale próbował mnie. Kurwa, znowu jedzie. Ty. O! No co ja robię specjalnie? Tak jak poszedł, kurwa. Wiele to Ale Niemcy. przeważę się bez... Patrz ile tu jest, kurwa. To było tak fajnie spokojnie. No, było. Dobra, bijcie się panowie, tak, bijcie się. Tak, ja lubię jak się biją, wtedy... Kurwa. Ja mi zapomniał, co ja... Paliwa brakuje. Kurwa. Ło. Ej, paliwo! Mamy. Po co? Starczy. A to tak, Kurwa, Kurwa. szósty? Co? ale zjebałem, przecież to ostatnie okrążenie, kurwa. A ja do stopu wjechałem, ja pierdolę. Kurwa ma. Zawiedza, kurwa. Co jest? O kurwa. O, patrzę, kurwa, byłem
Za nim, bo teraz jest... Tak, jeszcze go wołam, chodź wjeżdżaj na pit Brawo! No, To widzę podniesiona o piąte, o proszę, widzisz? o ja pierd... Z 7 na 5 rzucili. Trzymaj się, No, Banboy, no, trzymaj jeszcze się, raz. trzymaj się. Przyjdź zaś. No, To co, jeszcze jeden krótki wyścig? No jak? no to był No. dobry akurat, mi się tam... No to dejcie trasa, ale tak o co paliwo no. wystarczy. No. No nie To chyba na wystarczy. każdy jest tak ustawiony, żeby na jedno okrążenie starczyło, nie? Paliwo. No, Mhm. 2 razy musisz zajechać. No to spoko. To dej tam 10 okrążeń i chuj. Dam tę najlepszą trasę na go-kardy, czyli... Ale... Nie, No. dej coś innego. No, Ta wioska już mi się nudzi. Dej jakoś inno. Dej inno, proszę. Dobra jest. Jest Dobra, dobra. Interlagos. Możemy zaraz... Możemy go Interlagos. zmienić przecież, nie? To Interlagos, No. dobra. Trening, No, Interlagos może być. Fajnie było, mi się podobało. O. Dobry Interlagos, będzie git. Kto to mnie tam podsłuchuje? Ale- Kiepło. No. Lanek, nie narzekaj, co ty tam chcesz? Lecimy. I co, zmieniłeś ta Ciemno, mapa? chmurno. No, O, dobra. dobra. No. Interlagos, no. A te zniszczenia włączyłeś, ja? Mhm. To te kary jeszcze są? Są pytania, no? No. Nie no, jakieś minuty dodają tam, nie? A nie wiem, to. 10 sekund. Dobra. Tururu, tururu, Co tam tururu, dzwoni? tururu. Nie, do tu. Kto to się do mnie przykleił? Radziu. A co zaś ta porąbano trasa, kuźwa. Każdy No tu są zaś te zakręty takie głupie. I pół godziny z pit stopu Ale wyjeżdżasz. fajnie to wygląda to. No, będzie dobre. Już tankował. Pół godziny. Żółta flaga, już się Dobra, zaczynają żółta flaga. czaskać. Radziu, zapomniałem, że trzeba skręcić, czy co? Ten Niemiec też zapomniał. O kurwa! O to wyciśnie. Radziu. To powiedz jakoś nie martwię. Kijów to był, co tak się kręciłeś teraz? No. I dostałem w łeb pochołką. To znowu. Kurwa, kajmy jadymy. Z pachołkiem. O jasny chuj, teraz to bez pisu. Taka zmyłka, że chuj. I co? Nie. O, pit stop. To był pit stop. Paliwa mi wystarczy, nie jadę. Zepchnij tego Goebbelsa pierońskiego. Mówię. Kurde, nie wie... Ja muszę wjechać na pit Ja stop. też. Kaj ten pit stop. Na zdrowie. Kurwa, Ej, kurwa, bo nie wiada na pit stop. Patrz, no Nanek, ty. Patrzcie jaka kurwa wojna. To tankowanie. Wypierdalaj. No i chyba paliwa nie skończyło, bo nie mogę teraz jechać więcej niż 40.
No paliwo mi się skończyło. No. Jak ty To jeździsz? fajnie. No jadę dalej, tylko 40 Kurwa, minut. czemu jest tak późno? Zawytamy. Za późno chodzisz na wagon, nie? Ma na tym? No jak? Na tym? Dobra. Gdzie są? Są. Aleś udupił. Panowie w lewo, kurwa. Fuck! Widziałeś to? Dobra. Finał. Tu przeszło. Kurna, czemu jest czwarty? Miał być drugi. Dobra, jademy teraz panowie poważnie. Przeszło. John Cena jest drugi. Tych dwóch Goebbelsów trzeba trzaskać. Dupko. Macie przyjechali to w ogóle bez mózgu. Tomek, ty świnio! Co? Ty nawet nikogo nie dotknął, kurwa. O ty, kurwa. Chodź się zestrał. Kurwa mać. Janko z tu robota robi. Ale jest uciecha, no. Kijowa teraz trzeba gonić. Z razem. Kurna. No to się udaje. Kurwa, jak tam za mną te hamulce słyszę. Jak tam się ślizgają. No mi tam pomógł, dzięki. O kurwa. A Kijow cicho, bo pierwszy jedzie. Kurwa mi tu świeci te jebane spowolnienie cały czas. Kurwa. To musisz przyhamować. Wiem czasu, kurwa. Kijow, ty świnio! Kurwa, ostatnio, no. Jedź. Jasne. Dzięki. Dzięki. Kurwa. Wyrękować trzeba, jasne. Nie, nie wystarczy paliwa to, żeby tankować. Ja już mam Ja też mam 0. no, pan. No co będę miał? Ile tak. A czemu ja czwarty wjechał na tym? No pizzów, kurna 60-80 na godzinę jadę to. O, dopiero. Ledwo do pit stopu dojechałem. 80 na godzinę. Ty. Ja drugi wjechałem, a jadę już 7. O co ci powiedzieć? Nie wiem, coś tu jest popierdolone. O, jeszcze są 3. Nie, 5. 7. Jakim cudem Kijów jest? Nie wiem. Kijów nie tankował chyba. Jak jest? Okrążenie wyjazdowe? Co to jest? Zapierolił. O co tu chodzi? I tak zaraz po paliwo Nie, będziemy nie szybko szli. to jest. Ty, o co tu chodzi? To jest ciula! Ty, panowie, też No. tak macie? Okrążenie wyjazdowe. No bo dłużej pewnie siedzieliście w tym, nie wiem. Nie, do pewno co tankowałem, to mi nie zostanie pewnie na tym. No co tu chodzi, to... Kurna. No co? No to pojechał. Radziu, ty obudzie widział, coś ty zrobił.
O co tu chodzi? Dwadzieścia 3 sekundy. Kurwa nie, no ja to wyjdę. Tankuj, tankuj. Co masz sześciu? Ja wyszedłem. Czemu? Czemu? No człowieku, 80 godziny cisnąłem już. To jest pół okrążenia. Paliwa nie miałeś. To trzeba No. postawić tutaj. Na ubogą mieszankę paliwa, to dałem to na 6. Nie wiem, to jest. Ty, ale ta kara cały czas się ci Ja pierdolę i Kijów już pierwszy, ja? Jasny gwint. No to skończ. Dawajcie, no potem się na szutrze ścigniemy. Z gokardami. Z gardami. Kurwa! Nie. To radził znowu. I chuj, nie wierzę, że kurwa ktoś... A, pierdolę. Ale pierdolę, to chłopcy nie wiem tego. O, ale go wyjebałem! Kurwa, no. No. Patrzę ten, Lemi w Majora gra, kurwa filmiku, że nowego nie ma. Panowie, pamiętajcie o pit stopie. Jasne. Kurwa, wyjebali mnie, no chuj miał jak pierwsze miejsce, wywal go Kijów! Ale go wyjebałem! To już ciul, że rozumiesz drugi, ale... A patrz, to przewaje. Ci po 5 sekund. A, pierdolę. Kurwa, wyjebali mnie, no chuj miał jak pierwsze miejsce, wywal! Co za świnie. Kurwa, szósty, ja pierdolę. Tragedia. Już ciul, że rozumiesz drugi, ale... Jest tak na rzeka, kurwa. Po 5 sekund. Dobra, nic, Joleca. Ja też lecę. No, I teraz to będzie echo cały czas szło, ja? Dobra, nic, Joleca. Ja was wycisza, bo... dobrze. Kto to tak ma głośno? Jakaś Alfa Romeo do wtedy. Gier 3, co za syf. O, wyślę ci zapro. No. O, dobra. Dobra, dzięki ludziska za ten krótki strumyk. Pograliśmy sobie trochę z chłopcami i zapraszam na następny raz jutro. Jutro myślę, że też tak w wieczornych godzinach sobie pogromy. Także dzięki, trzymajcie się, cześć, do zaś. Tomek, ty jesteś?